Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yiev taux yietc zungv mienh muoz. Laengz zingh mbuo yietc zungv lomh nzoih liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim jaa wuonv jaa hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz aac, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh gorngv taux tiux mingh zorqv zingh nyeic. Yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang, yiem 12 mingh taux 14 yiemc. Fi^lipv^poi da'3 zaang, 12 yiemc mingh taux 14 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic. Se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc, benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mbuo gorngv nyei hoc dauh tiux mingh zorqv zingh nyeic. Yie sienx gorngv naaiv douc Ging-Sou duqv doqc cuotv daaih, dongh mbuo muangx haiz nyei mienh maaih camv nyungc zien leiz haih njaaux, haih orn hnyouv taux mbuo. Ih hnoi, bangc naaiv douc Ging-Sou yie oix caux jienv mbuo juangc jienv fei fangv yietc norm hoc dauh, gorngv taux tiux mingh zorqv zingh nyeic. Yaac bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yie oix caux mbuo juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, yietc laanh mienh oix tiux mingh zorqv duqv zingh nyeic, ndaangc jiex ninh oix zuqc hoqc linc ninh ganh nyei sin henv. Da'nyeic ginc, oix tiux mingh zorqv duqv zingh nyeic, oix zuqc la'kuqv jiex daaih nyei sic. Da'faam ginc, oix tiux mingh zorqv duqv zingh nyeic, oix zuqc baeng zaqc tiux mingh dongh mbuo dingc daaih nyei dorngx. Naaiv se buo ginc ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih yietv nyeic faam nyei fei fangv buo ginc dongh mbuo coqv gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, oix tiux mingh zorqv duqv zingh nyeic, oix zuqc hoqc linc ganh nyei sin henv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc yietc laanh mienh oix saaix tiux zorqv duqv zingh nyeic, ninh za'gengh oix zuqc ndortv ziangh hoc, ndortv qaqv, hoqc linc ninh ganh nyei sin henv. Fai mbuo mangc TV, buatc ninh mbuo saaix tiux, saaix bouh ga'naaiv, saaix buonv congx, saaix buonv hnaqv, saaix dengv qaqv, saaix ciangx ga'naaiv, saaix ndiqv mborngz, saaix mbiouh wuom, caux maaih camv nyungc gau, mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc. Yietc zungv naaiv deix mienh naaiv, ninh mbuo oix saaix tiux zorqv duqv zingh nyeic. Ndaangc jiex ninh mbuo za'gengh yiem biauv oix zuqc ndortv ziangh hoc, ndortv qaqv, ndortv zinh nyaanh nyei hoqc linc ninh mbuo ganh nyei sin zaangc henv, hoqc linc ninh mbuo ganh nyei sin zaangc bun liouc nyei. Taux wuov hnoi saaix nyei ziangh hoc, ninh mbuo cingx daaih haih zorqv duqv zingh nyeic. Ziouv nyei bou, Baulo, dongh ninh fiev fienx juix bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang, ninh yaac gorngv taux ninh ganh. Ninh gorngv, Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh, nzauh heix heuc mienh saaix tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'juov zaang 27 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz, ih jaax hnoi yie ganh caux mbuo yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac hnangv yietc laanh mienh saaix tiux mingh zorqv zingh nyeic nor. Mbuo coqv saaix tiux jienv mingh, mbuo dingc daaih nyei dorngx se yiem wuov tin-dorngh. Mbuo oix tiux mingh taux wuov zorqv zingh nyeic, dongh Ziouv laengz bun mbuo nyei zingh nyeic wuov. Weic naaiv, mbuo yaac hnangv yietc dauh mienh saaix tiux mingh zorqv zingh nyeic. Ndaangc jiex, mbuo oix zuqc hoqc linc mbuo ganh nyei sin henv. Baulo gorngv ninh ganh qiemx zuqc hoqc linc ninh ganh nyei sin henv, se oix zuqc gunv duqv ganh. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo za'gengh aqc gunv duqv hingh mbuo ganh nyei. Se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, nyungc-nyungc mbuo oix ei mbuo ganh nyei apv eix, ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou maaih camv norm dorngx donv gorngv taux mbuo yietc laanh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh, zoux cuotv nyei sic, hnamv cuotv nyei nyungc-nyungc jauv, yietc zungv caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc nzengc. Weic naaiv, Baulo kuinx taux Lomaa Zingh jiu-baang, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic, meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Hnangv naaic, gorngv taux mbuo oix zuqc hoqc linc mbuo ganh nyei sin henv, se mbuo oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Oix zuqc hoqc nyiemc mbuo ganh, zatv mbuo ganh njiec, bun Ziouv Yesu Giduc bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc ziouc jiex nzengc, yietc zungv ziouc benx siang nyei daaih. Se gorngv mbuo bun Giduc bieqc daaih gunv jienv mbuo nyei sin zaangc nyei nyungc-nyungc, sin zaangc nyei nyungc-nyungc ziouc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, mbuo ziouc laanh hnamv laanh, sin ziouc maanc-maanc hlo. Wuov zanc mbuo nyei sin ziouc maaih qaqv. Mbuo ziouc benx mienh henv mienh, ziouc haih tiux mingh zorqv duqv zingh nyeic dongh Ziouv laengz bun mbuo wuov. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc kuinx mbuo, heuc mbuo maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei. Gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux yaac maiv haih jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Mienh muoz, mbuo oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo yaac hiuv dingc gorngv mbuo maaih zingh nyeic longx haic yiem wuov tin-dorngh, dongh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mbenc ziangx bun dongh yietc zungv haih tiux duqv taux nyei mienh. Mienh muoz, maaih camv mienh nyei tiux maiv mingh duqv taux dongh Ziouv laengz bun nyei zingh nyeic. Tiux taux ndaamv-jauv ninh mbuo guangc. Tiux taux ndaamv-jauv ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo suei, weic zuqc ninh mbuo maiv hoqc linc ganh nyei sin henv, qaqv maiv gaux tiux. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv naaiv maiv zeiz hungh haic, weic zuqc Ziouv gorngv, Ziouv daaih, mienh oix laaix Ziouv bun nqoi. Dorn caux die maiv horpc, sieqv caux maa maiv horpc, mbuangz caux maa-buoc maiv horpc. Ziouv yaac gorngv mbuox mbuo, dongh sienx Ziouv nyei mienh, maaih norm ziangh hoc mienh oix zoux doqc mbuo, guatc doqc jatv mbuo, ki mbuo, gorngv maiv benx nyei waac bun mbuo. Maaih camv mienh diev maiv duqv, diev maiv hingh, siouc maiv duqv, tiux taux ndaamv-jauv ziouc tuix bouc mingh. Naaiv nyungc mienh, weic zuqc yiem gorn maiv hoqc linc ganh nyei sin henv, maiv doqc Ging-Sou, maiv haiz Ziouv gorngv mbuox ndaangc nyei waac, buangh diqv dien la'nyauv nyei sic fai fiuv nyei sic hnangv ziouc tuix bouc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnamv jienv yie ganh caux meih mbuo yietc zungv dongh duqv muangx dongh naaiv joux waac nyei mienh, mbuo maiv zeiz zoux huotv nqaang zuqc mietc nyei mienh. Baac mbuo sienx Ziouv, mbuo yaac zoux duqv njoux nyei mienh, hnangv Hipv^lu Sou da'10 zaang 39 yiemc mengh mengh nyei kuinx taux yie ganh caux mbuo yietc zungv. Oix duqv njoux, oix mingh zorqv duqv zingh nyeic, mbuo oix zuqc hoqc linc mbuo ganh nyei sin henv, weic bun mbuo haih tiux duqv mingh taux dorngx. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiez daaih. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc. Oix tiux mingh zorqv duqv zingh nyeic, oix zuqc la'kuqv jiez daaih nyei sic. Ziouv nyei waac yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang 13 yiemc gorngv, Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiez daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv, longc qaqv hng jienv wuov ndaangc mingh. Yietc dauh mienh, se gorngv sai tiux nyei ziangh hoc ninh corc maaih camv nyungc nzauh, maaih camv nyungc daaih guaax jienv ninh nyei hnyouv, nyauv jienv ninh nyei hnyouv, nyauv jienv ninh nyei nqorngv-famv, zoux bun ninh maiv ziepc zuoqv, maiv nziec nzingx nyei tiux, sienx gorngv wuov dauh mienh maiv haih tiux zorqv duqv zingh nyeic, tiux maiv haih hingh mienh. Weic naaiv, sai tiux nyei mienh, ninh mbuo nyei fin-saeng mbuox ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, heuc oix zuqc mangc dingc wuov ndaangc mingh, tiux hungx jienv mingh, maiv dungx muangx ga'hlen mienh gorngv nyei waac, maiv dungx mangc zaaix, maiv dungx mangc mbiaauc, zoux bun hnyouv la'nyauv, zoux bun hnyouv nzaanx, ziouc haih zoux bun qaqv nzaanx, maiv zunv qaqv nyei tiux. Weic naaiv, Baulo cingx daaih kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, heuc ninh mbuo gan jienv Ziouv mingh, se hnangv yietc laanh mienh sai tiux mingh zorqv zingh nyeic. Liuz Baulo hiuv duqv ninh ganh se benx zunh kuv fienx nyei mienh, gunv goux mangc yaac zunh doz bun jiu-baang doic muangx nyei mienh. Weic naaiv, sienx gorngv maaih camv Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang mienh mangc bieqc Baulo nyei maengc, mangc bieqc Baulo nyei sienx fim, se benx sienx fim hlo nyei mienh, dunh yunh nyei mienh, zoux nyei sic, gorngv nyei waac haih orn hnyouv taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang nyei mienh. Baulo ganh hiuv duqv hnangv naaic. Weic naaiv ninh ziouc gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic, se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv, longc qaqv tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Yesu Giduc mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang nziex gorngv naaic Baulo tiux taux dorngx, Baulo dunh yunh aqv. Mv baac Baulo gorngv ninh maiv gaengh dunh yunh, ninh corc aengx zuqc tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh. Weic naaiv yiem Fi^lipv^poi da'3 zaang 17 yiemc, Baulo kuinx taux yietc zungv Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang nyei mienh, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc lomh nzoih zuotc yie nyei nyungc zoux, yaac oix zuqc longx-longx mangc gan yie mbuo nyei nyungc zoux wuov deix mienh. Eix leiz se Baulo sienx ndongc naaic longx, Baulo nyei sienx fim ndongc naaic henv, ndongc naaic hlo. Ninh ziepc zuoqv caux Ziouv ndongc naaic, mv baac ninh funx ninh maiv gaengh dunh yunh. Ninh tiux maiv gaengh taux dorngx, ninh corc aengx cuotv qaqv tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh. Weic naaiv, heuc Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang nyei mienh, maiv dungx gorngv funx ganh tiux taux dorngx aqv. Liuz oix zuqc aengx hoqc linc ganh nyei sin henv. Oix zuqc aengx guangc nqoi dongh yietc zungv jiex daaih nyei sic, aengx hungx jienv wuov ndaangc tiux jienv mingh. Naaiv yaac maaih eix leiz longx haic kuinx taux yie ganh caux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Maiv dungx funx gorngv yie sienx Ziouv liuz yie duqv njoux aqv. Yie maiv zuqc zoux haaix nyungc kuv sic aqv. Yie maiv zuqc zunh kuv fienx aqv. Yie maiv zuqc fongc horc zinh nyaanh weic tengx Ziouv nyei gong aqv. Yie maiv zuqc fongc horc yie nyei maengc bun Ziouv aqv. Maiv zeiz hnangv naaic. Daaux nzuonx mbuo maaih nyei, mbuo zoux duqv nyei, mbuo oix zuqc zoux jaa camv jienv mingh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 2 Bide da'1 zaang da'5 yiemc gorngv jienv mingh. Weic naaiv, meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic jaa camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv, tiux mingh zorqv zingh nyeic, Ziouv oix mbuo la'kuqv jiex daaih nyei sic. Baulo la'kuqv jiex daaih nyei sic se ninh zoux zuiz, ninh dorngc Ziouv, ninh aengx duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, duqv Ziouv Tin-Hungh longc ninh, ginv ninh zoux Ziouv nyei bou, duqv fu-sux Ziouv. Mv baac Baulo maiv funx naaiv deix ninh tiux duqv ziangx, maiv funx naaiv deix benx dunh yunh, oix zuqc aengx longc qaqv tiux hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mienh muoz aac, yie ganh caux mbuo oix zuqc la'kuqv jiex daaih nyei sic, dongh mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, ndaangc wuov hnyangx mbuo duqv fu-sux Ziouv hnangv haaix nor, duqv maaih zingh nyeic baaux nzung, maaih zingh nyeic douc Ziouv Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix, maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix, nqoi fim nqoi eix fongc horc weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong ndongc haaix. Tov maiv dungx zorqv naaiv, yaac maiv dungx funx naaiv daaih bun mbuo gorngv laaix mbuo tiux duqv ziangx mi'aqv, mbuo tiux duqv dunh yunh mi'aqv. Maiv zeiz. Oix zuqc hnangv Baulo nor, oix zuqc la'kuqv naaiv deix yietc zungv jiex daaih nyei sic, aengx tiux hungx jienv wuov ndaangc dingc daaih nyei dorngx mingh. Naaiv se da'nyeic ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiex daaih. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie ceix lungh ceix ndau nyei Ziouv, yie duqv buatc meih nyei wuom-mueiz. Meih mbuoqc dongh yiem hmuangx gu'nyuoz yie oix jouh meih. Yie ceix lungh hnoi caux lungh muonz, yie oix longc njaanc ziux taux hmuangx. Haaix dauh laengz mingh mbuox ninh mbuo, haaix dauh oix mingh. Yie yiem naaiv Ziouv, se dongh yie fai? Yie duqv haiz Ziouv heuc jienv yie nyei mbuox. Yie laengz mingh Ziouv, tov meih dorh buatc meih nyei kouv naanc. Yie wuom-mueic liouc jiex weic meih, meih corc maiv muangx. Yie oix bun meih hnyouv maux daaih, bun meih nyei hnyouv buangh nzengc hnamv. Yie oix bun meih duqv njoux en, haaix dauh oix mingh? Yie yiem naaiv Ziouv, se dongh yie fai? Yie duqv haiz Ziouv heuc jienv yie nyei mbuox. Yie laengz mingh Ziouv, tov meih dorh yie. Yie laengz bun yie nyei maengc bun meih Ziouv. Yie dongh ceix wuom caux jienv douh, yie korv-lienh haic meih mingh wuov. Yie oix mbenc laih hnangv bun meih, yie bun njoux en. Ziangh maengc njuov yie oix bun meih, bun meih hnyouv gengh duqv nyanc beuv. Yie laengz bun ziangh maengc meih mbuo, haaix dauh oix mingh? Yie yiem naaiv Ziouv, se dongh yie fai? Yie duqv haiz Ziouv heuc jienv yie nyei mbuox. Yie laengz mingh Ziouv, tov meih dorh yie. Yie laengz bun yie nyei maengc bun meih Ziouv. Laengz zingh mbuo juangc jienv fei-fangv i ginc jiex daaih. Mbuo yaac juangc jienv duqv haiz ninh mbuo baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv mingh da'faam ginc. Yietc dauh mienh oix tiux zorqv duqv zingh nyeic, se oix zuqc baeng zaqc tiux hungx jienv dingc daaih nyei dorngx mingh. Baulo ganh gorngv, Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Yesu Giduc mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Yietc dauh mienh se gorngv tiux mingh zorqv zingh nyeic, maiv mangc dingc dongh ninh dingc daaih nyei dorngx tiux hungx jienv mingh nor, za'gengh maiv haih zorqv duqv zingh nyeic. Baulo tiux mingh, Baulo maaih dingc daaih nyei dorngx. Weic naaiv ninh cingx daaih baeng zaqc tiux hungx jienv ninh dingc daaih nyei dorngx mingh. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang, ninh gorngv, Yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc daaih nyei dorngx. Yie hnangv mborqv jaax mv baac maiv zeiz hnangv mienh la'guaih longc buoz-juonh mborqv nziaaux. Yie hoqc linc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh. Nzauh heix mienh sai tiux, nzauh heix heuc mienh sai tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Baulo gorngv taux ninh ganh, ninh tiux mingh, maiv zeiz la'guaih tiux mingh. Ninh tiux mingh nyei dorngx se oix zuqc maaih dingc ziangx nyei dorngx. Baulo dingc ziangx nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Baulo dingc ziangx nyei dorngx se duqv caux Ziouv yiem. Weic naaiv, Baulo fiev fienx bun Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang. Baulo cingx gaamv gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Se gorngv yietc laanh mienh maiv hiuv duqv ninh mingh nyei dorngx se yiem haaix, ninh tiux jienv mingh, mv baac maiv hiuv duqv ninh dingc daaih nyei dorngx se yiem haaix, liuz haih gorngv naaiv joux waac hnangv Baulo nyei fai? Yie sienx gorngv maiv maaih. Haaix dauh yaac funx gorngv ziangh jienv se gauh longx. Daic mingh maiv maaih haaix dauh gorngv gauh longx ziangh jienv. Weic naaiv, dauh dauh oix ziangh, maiv maaih haaix dauh oix daic. Hnamv nyei mienh muoz, yie ganh caux meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo nyei mbaeqc, mbuo dingc daaih nyei dorngx se yiem haaix? Tov mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh. Naaic gaax mbuo nyei mbaeqc, mbuo dingc daaih nyei dorngx yiem haaix? yiem wuov tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc, yiem Ziouv Yesu Giduc fai yiem Saadaan. Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh mbuo maaih mbuo nyei mbaeqc, mbuo maaih mbuo dingc daaih nyei dorngx, bun mbuo tiux hungx jienv wuov mingh. Tov mbuo oix zuqc hnamv longx, zaah longx, dingc longx, liuz bun mbuo ziouc haih tiux hungx jienv horpc nyei jauv mingh. Mingh taux wuov, mbuo ziouc haih zorqv duqv zingh nyeic hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei hoqc dauh nor, tiux mingh zorqv zingh nyeic. Se gorngv mbuo dingc daaih nyei dorngx se yiem deic nyuoqc, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mienh muoz aac. Se gorngv mbuo dingc daaih mbuo nyei setv mueiz dorngx yiem deic nyuoqc, sueih binc ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, ei mbuo ganh nyei apv eix dorh mbuo, maiv qiemx zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, maiv qiemx zuqc Ging-Sou daaih dorh mbuo, donv mbuo, mbuo yaac maiv qiemx zuqc sienx Ziouv, maiv zuqc zaah haaix nyungc laaic horpc Ziouv Tin-Hungh fai maiv horpc, maiv qiemx zuqc. Se gorngv mbuo dingc daaih nyei dorngx yiem deic nyuoqc, liuz mbuo hiuv duqv yiem deic nyuoqc nyei dorngx se hnangv haaix nor nyei, zuqc siouc kouv yietc liuz, zuqc siouc kouv doix-doix. Ei Ging-Sou gorngv, mbuo zuqc yiem wuov ngaatc nyaah ngaatc ceiv nyei diev, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Yie sienx gorngv, mbuo maiv maaih haaix dauh oix dingc daaih mbuo nyei setv mueiz dorngx se yiem naaic, liuz tiux hungx jienv naaic mingh. Daaux nzuonx, mbuo dingc daaih nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Mbuo dingc daaih nyei dorngx se yiem Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv, mbuo tiux mingh mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc Ziouv Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo maaih dingc daaih nyei dorngx mi'aqv fai? Ging-Sou gorngv, yiem naaiv baamh gen kungx maaih i diuh jauv, kungx maaih i dauh gaengh bun mbuo ginv hnangv. Jangv fai hepc sueih mbuo ganh ginv. Jangv wuov diuh, hungh hec yaangh, haaix nyungc yaac zoux duqv, mv baac setv mueiz dorh mbuo mingh taux deic nyuoqc, mbuo lingh wuonh zuqc daic. Hepc wuov dauh, aqc duqv mingh, mingh kouv nyei, yaangh yaac aqc duqv yaangh nyei, mv baac setv mueiz dorh mbuo nyei lingh wuonh duqv njien-youh yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Ih hnoi, mbuo gorngv taux tiux mingh zorqv zingh nyeic. Naaiv se mbuo yangh hepc wuov dauh gaengh. Mbuo tiux jienv aqc nyei jauv mingh, zorqv duqv zingh nyeic se mbuo yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx qaqv bun yie ganh caux meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo maaih qaqv haih tiux duqv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, zorqv duqv zingh nyeic dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov meih mbuo yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh.